lo lam ka zuk ti chu a nih. Lalpa chun fakin um raw se. Vawisun hun ṭha tak el peka ka um hi lawmum ka ti tak zet el a. In laia, in hmelhai hang hmu hi an hawi a. Kei ta dingin. Amiruokchu, nangni hmaa thu zuk hril chu inphal a um khawm kan ti a. Amiruokchu vawisun hin ditsakna zarin in hmaa ngir theia ka um hi ka lawm tak zet a nih. Tuta ṭuma India ka hung inzin chu, inzin ni lo ka hung sir chu tiin ka ti. Keima tawk tawk ka hun ka hmang bik khawp el a, lawmum ka ti. Delhi ka hung tlung a, in tieng Selma tieng khawm fe lovin NC Hills tieng ka fe thleng nghal a. NC Hills-a nuhmei, EFCI nuhmei khawmpui, General Conference, triannual-a um hlak, um ding hlak, tiin ka ti, biannual kha triannual ding ṭhin a ni a. Chutaka chun thuhriltuin an mi ruot a. A hun taka ra insuo ti a na thupui chu. Keima subject chu hmangaina a ṭha khawp el. Chu zo chun General Assembly kan nei nawk a, kan nei sunzawm a. Muolhoi-a. NC Hills hai iengzam ei um ka hriet naw a. NC Hills unauhai a tu tu khawm mikhuol lawm dan an thiem a, an inpek zo a. Ropui le lawmum ka ti tak zet el. Inkhawmpui sung chun Lalna ka lo ni ti hla kha Lalpan nasa takin a hmang a. Lalpa remruotin kei lem chu Lal ina ka tlung nghe nghe a. I le an khawm hin kha. Mahur Garden an ti ka hriet. Inhawi kan ti tak zet el. Chu zoa chun Nepal tieng hang fe nawk a. Sithan le kan nghe nghe a. Nepal ram hi ei lungrila a sip em em a. Chanchin Ṭha in nasa takin sin a thaw a. Ei ṭawngṭainahai, sum le pai le tha ei senghai, Lalpan malsawm a, a ropui tak zet el a nih. Nepal-a chun kan hang nasa tak chu Nepal Bible Society haiin an Ruby Jubilee celebration an nei a. Chu Ruby Jubilee chu eini lai hin ei hmang khawm ka la hriet naw a, kum 40-na ti a lo na, ram hmun hrang hranga mi, Bible Society-a mi, United Bible Society-a mi dam representation an hung tawl a, inhawi kan hang ti khawp el. Chutaka chun souvenir, Ruby Jubilee Celebration Memorial ta chu chu inhlantu dingin an mi rawt a, an mi rawt a tiin ka ti. Anni lai mi sang neka tam an hung inkhawm a, Pathien thu awi a ropui ka zuk ti bek bek el a. Nepal ram kan hang fe hmasak tak khan chu a khaw sunga hai, hotel hai khawm Chanchin Ṭha hrilna le ṭawngṭaina public-a nei khawm kha phal a ni naw a. Tuhin chu Lalpan kawt a hung hawng a, Bible hai ei sem dar a, nasa takin Lalpan mal a sawm a. Bible ni naw sien la chu in lai in hma hin ngir naw ning tiin hun ka ṭan a. A ni tak zet a, Bible ni naw sien la chu kei hi khaw lam ka um ding ka hre naw. Nepal kan fe zo chun, in tieng kan hung a, Sielmat-a. TCS, Trinity College and Seminary ei nei, ei seminary hi convocation kan nei a. Pathienin mal a sawm nasa em em el a, convocation-a mi 20 MD an graduate a, mi 14 BTh, mi parukin DTh. Chun denomination 12 an represent bawk a, ECA, Nazarene, EOC, Methodist, ICI, ESC, Wesleyan, ESC, Presbyterian, Baptist, KCC, EFCI, chuonghai chu Trinity College and Seminary hin an hung kai a. Pathienin nasa takin a ram lienna dingin a hmang pei lem lawm um tak zet a nih. Chun hostel thar kan bawl a, chu chu inhlanna kan nei bawk a. Student 150 um theina ding, chu zoa chun, chu chu tlangvalhai, pasalhai ta ding a na. Nuhmei ta ding khawm tuhin buotsai mek a nih. Nepal Bible Society, Nepal-a ei rawngbawlna chu hril sa met ka tih. Bible Gospel of John nuoi 20 nang le kei ei rengin ei pek dawk ta a. Hallelujah. New Testament nuoi 1 ei pek dawk ta bawk a. Hallelujah. Tuhin Nepal rama chau ni loin Nepali speaking people hai, Nepal ko tienga umhai ta dingin, hi Delhi-a ngei hin, India sunga ngei hin, sut inla ti kha kan ngaituo a. Nepal Bible Society hin a copyright hai an nei vawng a. Vangneithlak takin, lawmum takin, po tieng, Nepal po tieng ei sut an phal a, lawmum kan ti tak zet. Hallelujah. Chun Bible ei thawnna hi ṭawngbau khat chau la zuk hril ka tih. Ei ṭan hlim khan chu Bible Society dang dang hai hin iem ei ti ding, an market ei suksiet inlauna lei amani ding, mi an lo lawm bek bek naw a, amiruokchu tuhin chu a san chu Bible Society hai hin, they make the scriptures available at a price that people can afford to pay, tina maw, eini a thawnin ei sem kha. Amiruokchu Lalpan sin a hung thaw a, Bible a thawna ei thawnna hai, ei semna hai rama hin Bible Society hai le Bible publisher hai dang dang hai khawm hin kum dang nek daiin Bible an zawr hai khawm chu nasa takin a hung insang lem a. Partner ei ni tak zet a nih. Nangni ha ta dinga John the Baptist kan nih ti hin kan hril hlak a. Lalpan chu chu a hung suk a, ropui le lawmum ei ti tak zet a nih. Chun, hi taka khawm hin earthquake nasa tak an tuok kha, rapthlak tak el. Nangni khawm ṭawngṭaina le thilpeka hai nasa takin in hang san a, ei thaw tlang a. Chuonghai khawm chu Lalpan mal a sawm a. Mi tam takin chanchin ṭha hung hrietnain an nei pha a, lawmum tak zet el a nih. Chun vawisun hin ei Bible, New Testament, No Greater Love kha copy iengzam amani, box hni amani, box thum amani kan hung chawi a. Chu chu ṭawngṭaina le ei sem dar dingin, lungril taka pek nuomna in nei a ni chun, hi hi lak thei a nih. Chu ni lo chu, The Time That Lasted Forever ti hi kan hung chawi bawk a. Hi ruok hi chu a thawn ni chuong loin, ni naw chuong loin ei sem dar ding a nih. The Time That Lasted Forever ti hi Pu Rochung, kum 10 sung Bermuda thliarkar inhawi deu khun Enjoy the Bible Conference kan nei hlak a. Chutaka chun tukin breakfast zo hin Pu Daite parable kan inhril tir a. Chu a hril hai chu kan record a. Chu chu kan transcribe a. Editing kan thaw a. Chuonga hung sut a nih a. Ringna tieng inṭhang lienna dinga ṭha tak a nih. Sung tam tak chun, family tam tak chun, an sungin zal tawng Bible story ang deuha tiemna in an hmang a. A ṭhen chun an hmang ṭhangkai khawp el a, eini lai khawm in la tiem naw ni chun tiem dingin ei hril cheu a nih. A man chu, a man ei ti chu. Quotation. A man chu 100 a inthawka a ieng zat zat khawm ni sien la. Chu chu kha tuta ṭuma Advent Christmas ei hmanga Bible, Gospel of John ei sem dar ang khan thaw nawk inla ti hi rawtna a nasa khawp el a. Chu ding chun Bible man ding le khang a hang thaw velna ding khan chu thawlawm chu hmangin a um ding a nih. Chu po chu ni awm tak a nih, announcement le report ka zuk pek ding chu. Vawisun hi ni lawmum, Hosanna, sandam rawh tina hun, tina ni a na, naupanghai kha tumkau chawiin an hung demonstrate a, ropui tak zet a nih. Eini khawm ei lungril hi chuongchun Thlarau Thienghlimin eini a sin thawin van tieng mi hip kai tawl raw se. Amen. Hosanna ti hi a ropui ka ti. Sandam rawh tina chu eini ta ding chun sandamna kha hi eini ta a ropui ti ro maw. Thuthlung Hluia Zekaria ei ti a khan ziekin a lo um a, vawisun ni. Nasa takin Zakaria bung 9-na chang 9 khan, nasa takin hlim rawh aw Zion naunu, naupahai hung ṭhang a nih. Khek suok, naupang ka ti chu, pasalhai khawm ka ti nan, Zion naunu a zuk ti hi. Khek suok rawh aw Jerusalem naunu, ngai ta, i lal chu i kuoma a hung, ama chu mi indik le sandamna neiin, inngaitlawm takin sabengtung chunga, sabengtung te chung ngeia hung chuongin a ti a nih. Old Testament-a hrillawknahai hi New Testament-a puong suokin a um a. New Testament, Old Testament is New Testament, iengtin am an ti a, conceal an ti am a nih. New Testament is Old Testament reveal. Old Testament-a hrillawk, zawlneihan an lo hrillawk kha New Testament hin puong darin, puong dawkin a hung um a. Chu chu la zuk ti mei ti. Mathaia zieka khawm a um a, Johana zieka khawm a um a. Mathaia zieka mi hi zuk ti mei ti. Chun Jerusalem an tlung tawmin Lal Isu le a ṭhuoihruoihai Olive tlanga Bethphage an tlung chun Isun a ṭhuoihruoihai pahni a tir a. An kuoma, in hma zawna khuo sawn fe unla, sabengtung thlung a kawla te um le u nghalin, sut unla ka kuoma hung kei ro. Chun tukhawmin in kuoma iengkhawm an lo hril chun, Lalpan a dit a nih, tiin in ta. Chun ama chun hung tir nghal el a nih, a ta. Zawlnei vava hieng thu hrila um ta kha, nakie ta ei tiem kha, a hung tlung theina dingin chuong chu a hung um ta a nih. Zion naunu chu hril rawh, en ta, i lal chu thuhnuoirawl takin sabengtung chunga, sabengtung te chunga ngeia chuongin i kuoma a hung ding a nih a ti hi, tiin. Chuongchu ṭhuoihruoihai chu an va fe a, Isun an kuoma thu a pek ang ngeiin an thaw a. Isun thu a pek ang ngeiin an thaw a ni chu. Sabengtung le a te chu an hung ke a, an chunga chun puonhai an pha a, ama chun a ṭhung pha ta a, ama a ti chu Lal Isu Krista. Chun mipui tam takin lampuia chun an puonhai an pha a, midangin sawlhna an sat a, lampuia an pha bawk a. Chun mipui a hma tienga fe le zuituhai chun, David Naupa kuoma Hosana, Lalpa hminga hung chu a hamṭha, chungnung taka khin Hosana tiin an khek a. Chun Jerusalem khuoa a lut chun, Hi mipa hi tu am a na? tiin a khawphekin an inhning sup sup a. Chun mipuihai chun, Hi hi zawlnei Isu, Galili rama Nazareth khuoa mi chu a nih, an ti a. Chu po chu lo ni sien la, hi taka ei zuk hril nuom chu, hril ding a tam maw? Lalpan a ti a nih a zuk ti hi ropui le lo um ka ti a, Lalpan nang le kei khawm a mi dit a nih. Chanchin Ṭha hril dan hi, Pathien hmangai thu va hrilhai hi eini poin a thaw thei, amiruokchu a mi hmangai a, a mi lunginsiet a, ei ṭhatna ding, ei lawmna ding a ngaituo leiin, eini nang le kei khawm a mi ṭhangtir ve a nih. Lalpan a dit che, kei khawm a mi dit. Ei theina ang angin, ei kumhai inang naw sien la khawm, ei theina ang angin Lalpa rawng chu bawl ei tiu, a ta dingin inpeng ei tiu. Lalpan a dit che, Lalpan kei khawm a mi dit ti chu ei lawmna le ei zuk hril lang ni sien la. Chu naw chu, chana hun ka nei ka hriet naw a. Report-na kan hun ei man chen ei lo hmang ta a. Pathien ni nawk hi Good Friday ni a ta. Good Friday hmangna. Friday. Tuta ka hung tum ding. Friday, Good Friday a um a, sunna ni Lalpa tuorna, ngaituona, hriet nawkna ni a nih a. Good Friday a um a, amiruokchu Sunday, tho nawkna ni, Pathien ni a hung um ding a na, a ropui ti ro maw. Vaituka ka lungrila lien deu el chu, Lal Isu kha cross-a khan thirkilnahai kha an nawk a, khaikangtu nang le kei a mi hmangaina kha a nih. Khaikanga a um a, khanga rinum taka, rinum hril ruol lo tuora khaikanga a um. Nuom sien la chu, hla na ti ang, he could have called 10,000 angels. Hung ṭhangpui dingin, hung sansuok dingin a fiel thei a. Amiruokchu nang le kei a mi hmangaina leiin cross-a khan thi chenin khaikangin a um a ni kha. It is finished, a ta. Suol man bat chu pek tlak a ni ta, a ti a ni kha. Ei hamṭha em em. Chu sandamna, Hosana, sandam rawh an ti chu a takin a hung tlung ta, nang le kei chu sandamna hai ei hung ni ta ni chu, ei ta dinga tuortu, ei suol man bat hai pe tlaktu chu. Vawisun hin, chuong anga sandamna i nih ti i la hriet chieng naw ni chun, vawisun hi sandamna ni a nih ti ei zuk puong a nih. Chu zo chun, ei hei tiem pei khan, kha nia chanchin kha a ropuiin a hlu tak zet el a. Naupangte khan Hosana, Lalpa hminga hung chu a engan thaw tiin an hlan sak a, ei lo zawm a. A ropuiin an khawm a mawi. Kha nia khektuhai kha, Pharisaihai chun an lo hal, an lo rau a. Lal Isu'n iengtin am a ti a, hienghai hin an mi inpak naw chun lunghai hi khek dawk an tih a ti kha. Lunghaiin an khek dawk, Lalpa an inpak ei phal ding am a nih? Phal lo ve, eini ei inpak ding a nih. An pak dinga Lalpan a mi sandam ei nih. Lalpa sandamna inpakna hi sap ṭawngin ka zuk ziek thlak a. To praise God is to acknowledge the glories of His excellent person. It differs somewhat from thanksgiving, which describes what God had done rather than what He is. Lalpa inpak ei tiu, bel tlak le ring tlak Lalpa Pathien chu a ni si a. Ama inpak dinga a mi sandam ei nih, iengtin am inpak ei ta? Ei thilthaw, ei kutsin thaw, ei ngaituonahai, office-a ei thawknahai khawm ieng ta po khawm hi thaw inla, Lalpa chawimawina dinga ei thaw ni chun chatuon thil a nih. Nupuihai kuoma ka hril hlak a, ei pasalhai kekawr hnuoihai ei sawp khawm hi Lal Isu hminga ei sawp chun Lalpa ropuina'n an chang vawng a nih, Lalpa rawngbawlna'n an chang vawng a nih. Ei inpakna hi tawp chin nei lovin inpak ni sien la, a thienghlimna leiin inpak ei ta, a lunginsietna tawp intai nei lo, thlier bik nei lova mi lunginsietna lei khan inpak ei ta. Thilsiem po po haiin an inpak a, eini khawma inpak ei ta. Nisa le thla le arasihaiin an inpak a, eini khawmin inpak ei ta. Angelhaiin ama chu an inpak, eini khawm inpak zing ei tih. God inhabits the praises of His people. Lalpa Pathien chu a mihai inpakna chun a cheng a nih. Chuleiin harsat ni dam, Setanin a mi hung sukbuoi rak chang dam hin Lalpa inpak inla, Setan chu tlan hmang a tih. Sap rama khun, America khun, ruol ṭha deu el ka nei a, tuhin chu vanrama mi lo inlawisan ta a, hring chu Liris a na. A kar po le a mi hung ko hlak a, mawi vawisun chu ka buoi kher el. Setanin a mi sukbuoi ta lo a, thil thaw ṭhat ka nei ning a tih a hung ti hlak a. Hallelujah. Setanin ei um mei mei. Hallelujah. Mi a ngaisak naw. Lalpa ta dinga, Lalpa ropuina dinga, ei lungril le ei kuthai, ei hratna, ei theinahai ei hmangin a mi hung sukbuoi tum hlak a nih. Biekina dam hin vawisun khawm hin fiel lovin a hung a. Amiruokchu Lalpa inpakna hla ei sak a, ei lungrilhai ama tieng a zuk hma a, lawm le inpakna ei suk khan Setan chu an ril hmang dai a la nih. Chuleiin ina sin ei thaw khawma, hmun ei pit khawma, ieng khawm hi thaw inla, Lalpa chu inpak ei tiu. Lalpa chu a mihai, a nauhai, an tlansahai inpakna a chun a cheng a nih. Chu chu thuruk puong suok ropui tak chu Lalpa chu inpak ei tiu. Amen. Zuk hril nuom a tam khawp el a, ei Bible thu te ma chun. An dawt lem lo a, ka zuk hril a ni chu. Thuhril thiemhai chun Paula nu chu a thuhril dan a mak te, a hmasa ding, a hnunga a hril a, in ti khawm a ni thei. An zawng vawng a nih ti chu ei zuk hril ni raw se. Hallelujah. Pathien thu hi a hlu a, a ropui a, ring a um a, a det a, chatuon thil a nih, Pathien thu hi. Sabengtung sa po po laia hmusit um tak. Vawituk ka zuk tiem nawn chun ka lungrila Middle East, khu Holy Land ei tina kan zun zin tum, tum tum kan fe ta. Chutaka sabengtung hienga a sabengtung neitupan a zuk khal kha ka mitthlia ṭha hin a hung inlang a. Ama kha chin si, a phur kha a rik si. A sabengtung khawm kha inlang lo khawp rak khan a um a ni chu. Dam tiin a lawn a. Lal Isu sabengtung hmusit um. Iengtin am ei ti ding, ṭawngkai lo am ei ti ding. Lal Isu khawvel le hnuoi le vana lal tak kha sakawr tawlailira dam chuong lovin sabengtung chunga a chuong a. Hallelujah. Mihai iem an thaw a, an puonhai sabengtung lawnna dinga khan an lo pha a ni kha. A mak ti ro maw, ieng leiin am a na sabengtung chunga chuong lei khan a nih. Kum khat lai khan Parbunga ei school inhlan ding, thar inhlan ding kan fe a. Parbung khuo khan lawmna ropui deu el an lo siem a, school thar, a building ṭha bawk, a school ṭha bawk kha. Pu Rochunga chuongna dingin chair mei ti ding, lalṭhungpha a ngel hi. Kha kha a hung tawpna ding a nih ti an hriet lawk lem a ni chu ka hriet nawh. Mawi deuin an lo siem a. Chutaka chun an hmei le an ṭhung a. Chutaka ka lungril chu sabengtung chau ei ni aw. Hallelujah. Ti khu kha. Keini nupa kha kan inbiek ta, sabengtung chau ei ni aw. Kan chunga Lalpa chuong naw sien la chu inkhawkin am. Khang khan chawimawina chang kan ta. Chuleiin vawisun hin nang khawm, kei khawm, tu am a na ei chunga chuong hi. Mani amanih chuong. Ei thil nuom, ei ambition, ei thil tum, ei hma tieng, ei beiseina, ei duthusam-hai kha amanih ei chunga chuong. Lalpa Pathien hin ka hriet a. Dinga ṭha tak chu ama chauin a phur suok thei a nih. Chuleiin Lalpa hi Lal sandamtu chauin nei lovin Lala nei ei tih. Amen. Ei lungril kawtkhar hawngin ei lungril lalṭhungpha hi Lal Isu Krista hnuoi le vana Lal tak, lalhai Lal, roreltuhai roreltu chu inṭhungtir ei tiu. Chutaka ei inṭhungtir chun ei khawvel hi an hawi ding a nih, a ṭhamuongthlak ding a nih, a hlimum ding a nih. Chuleiin vawisun hin inngaituo ngei ei tiu. Tu am a na i chunga chuong chu? I nauhai amanih, i pasal amanih, i nuhmei amanih, i in le lo amanih, chuonghai chu an poimaw tak. Lal Isu Krista chu ei chunga chuong sien la, thuneina po po, rorelna po po chu chang sien la. Amen. Hallelujah. Eini ta dingin chuong tluka ṭha le lawmum le hausakna tieng ka ti, taksa khawvela hausakna chau ni lo, thlarau tieng lungrila hausaknahai, kaisangnahai, inlalna ei tihai, ama remtina ei ta a ni thei vawng a nih. Ama thu ei zawm chun Lalpan a dit che. Amen. Lalpan, Lalpa dithai ei ni ti theinghil naw ngei ei tiu. Lalpa dithai ei ni. Iem a na thaw sien am i ti? A nau dit takhai ei ni a, ieng am thaw sien am i ti? Ei nitin sinthawna, ei nitin nuna hin ama chu ei chunga chuongin, aman ei khawsak dan ding, ei um dan ding, lekha inchuk dan ding, annawleh office-a hai rong ei bawl dan ding, sin ei thaw dan ding, chuonghai chu thuneina nei sien la. Amen. Aman mi ṭhuoiin mal mi sawm pei sien la ti chu ei duthusam a nih. Hmangaina tawpin tai nei lova mi hmangaitu a ni si a. Chu po chu la ni phawt el raw se, ka hun a tawp dan ka hriet a. Ka hril ṭeu a, ka hril sei pei chun chu fiel naw ni naw rawi. Blessed are those who are brief, for they shall be invited, ti a ni kha. Iengkhawm ni sien la, vawisuna ei hawn dinghai chu Lalpan a dit che, Lalpan a dit che. Amen. A ni sien la. Hallelujah. Lalpa chu inpak dinga a mi sandam a ni ti hi chang chawiin ama chu inpak ei tiu. Ei inpak chun hmelmapa Setan le a rawihai khawm an zam hmang hlak a nih. God inhabits the praises of his people. Chu chu chang chawiin a hmangin hmang ei tiu. Ti hai chu ei hung hril ni raw se. Lalpan a thu chu ei renga ta dingin hmang raw se, malsawm raw se. Amen. Tak zet Pathien thuchah ropui tak el ei ngaithlak a. Doctor Lalrinmawi Pudaite rawngbawlna Pathien malsawm pei sien la, kohranhai khawmin ṭawngṭaina ei hmang zui zing zing. Le tuhin hun tawp ding ei lo nei ding a ni ta. Finance report ngaithla ngei ta. Chu zo chara Pastor Laldiksakin pastoral prayer khar ding.